Mig langar til að gefa lag sem ég og Rosalía sungum saman. Ágóðin mun renna til baráttunar gegn sjókvíaeldi á Íslandi. Lagið kemur út í október. Íbúar Seyðisfjarðar mótmæltu því að fjörðurinn þeirra yrði lagður undir þetta þeirri málaferlum vegna þess okkur langar til að hjálpa til með kostnaðin. Það gæti orðið fordæmisgefandi fyrir aðra firði í heiminum. Ísland hefur stærsta ósnerta svæði Evrópu. Hér á sumrin hafa kindur verið frjálsar í fjöllunum, fuglaflogið yfir þeim og fiskar sitt óheft í ám, vötnum og fjörðum. Þannig að þegar íslenskir og norskir viðskiptamenn fóru að setja upp sjókvíaeldi í meirlítanum á fjörðunum okkar, var það rosalegt áfall fyrir þjóðina og hefur orðið að málana í sumar. Við skiljum ekki hvernig þeir komust upp með að gera þetta í heilan áratug á neins regluverks eða lagarama. Þetta hefur haft hryllileg áhrif á allt lífríkið í kring og fiskurinn í kvíunum þjáist við hræðilegar aðstæður, helmingurinn þeirra er vanskapaður eða heyrnarlaus. Þeir hafa byrjað að breyta erðaefni okkar eins lags og við bregðumst ekki við strax mun síðasta villti lax norðursins deyja út. Það ennþá tími til að snúa þessari þróun við. Við skorum á þessi fyrirtæki til að draga sig tilbaka. Við viljum hjálpa til með að setja ný lög og reglur inn í íslenska lagumhverfi sem verndar náttúrunnar er fylgjandi þessu. Þannig að þessi mótmæli eru það að breyta vilja fólksins í lög. Bændur ætla fjölmenna á laugardaginn klukkan 3 á Austurvelli. Við styðjum þá. Sjáumst við alþingið. Björk.